Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Sprawiłeś, Boże potężny, że woda dała początek stworzeniom, które w niej żyją, a także ptakom powietrznym. Choć wspólne łączy je źródło, gdzie indziej teraz mieszkają, bo jedne trwają w głębinach, a drugie w niebo się wznoszą. Zachowaj swoich wyznawców, obmytych krwią odkupienia, od zła i grzesznych upadków, grożących śmiercią wieczystą. Niech wina swoim ciężarem nikogo z nas nie przytłacza, by duch nie uległ słabości i pycha nim nie władała. Niech Twoja dobroć to sprawi, wszechmocny Ojcze i Synu, i Duchu, Dawco pociechy, gdy Boga w Trójcy wielbimy. Amen. Panie, do Ciebie wołałem, a Tyś mnie uzdrowił. Będę Cię sławił na wieki. Sławić Cię będę, Panie, bo mnie wybawiłeś i nie pozwoliłeś mym wrogom naśmiewać się ze mnie. Panie, Boże mój, do Ciebie wołałem, a Tyś mnie uzdrowił. Panie, mój Boże, z krainy umarłych wywołałeś moją duszę i ocaliłeś mi życie spośród schodzących do grobu. Śpiewajcie psalm, wszyscy miłujący Pana, i pamiętajcie o Jego świętości. Gniew Jego bowiem trwa tylko przez chwilę, a Jego łaska przez całe życie. Płacz nadchodzi z wieczora, a rankiem wesele. Zbyt pewny byłem siebie, mówiąc: nigdy się nie zachwieję. Twoja wola uczyniła mnie górą obronną. Gdy zakryłeś oblicze, ogarnęła mnie trwoga. Do Ciebie wołałem, Panie, mojego Boga o miłosierdzie błagałem. Jaka korzyść z krwi mojej, gdy pójdę do grobu? Czyż mój proch będzie Cię sławił, albo głosił wierność Twoją? Wysłuchaj mnie, Panie, zmiłuj się nade mną. Panie, bądź mi pomocą. Zamieniłeś w taniec mój żałobny lament. Wór zdjąłeś ze mnie, obdarzyłeś radością, aby wciąż moje serce Tobie psalm śpiewało. Boże mój i Panie, będę Cię sławił na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie, do Ciebie wołałem, a Tyś mnie uzdrowił. Będę Cię sławił na wieki. Szczęśliwy człowiek, któremu Pan nie poczytuje winy. Szczęśliwy człowiek, któremu nieprawość została odpuszczona, a jego grzech zapomniany. Szczęśliwy ten, któremu Pan nie poczytuje winy, a w jego duszy nie kryje się podstęp. Gdy milczałem, wysychały me kości wśród codziennych moich jęków, bo dniem i nocą ciążyła nade mną Twa ręka. Z sił opadłem, jak w czas letniej spiekoty. Grzech wyznałem Tobie i nie skrywałem mojej winy. Rzekłem: wyznaję mą nieprawość Panu, a Ty darowałeś niegodziwość mego grzechu. Do Ciebie więc modlić się będzie każdy wierny, gdy znajdzie się w potrzebie. Choćby nawet wezbrały wody, fale go nie dosięgną. Ty jesteś moją ucieczką, wyrwiesz mnie z ucisku i dasz mi radość mego ocalenia. Będę Cię uczył,
i wskażę drogę, którą pójdziesz. Mój wzrok będzie czuwał nad tobą, ale nie bądź jak muł i jak koń bez rozumu. Można je okiełznać tylko wędzidłem, inaczej nie podejdą do ciebie. Liczne są cierpienia grzesznika, ufających Panu łaska ogarnia. Cieszcie się i weselcie w Panu sprawiedliwi. Radośnie śpiewajcie wszyscy prawego serca. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szczęśliwy człowiek, któremu Pan nie poczytuje winy. Bóg dał Chrystusowi panowanie, chwałę i władzę, a wszystkie ludy będą Mu służyły. Dzięki Ci składamy, Panie Boże Wszechmogący, który jesteś i który byłeś, za to, że objąłeś Twoją wielką władzę i zacząłeś królować. Rozgniewały się narody, a gniew Twój nadszedł. I czas sądu nad umarłymi, aby dano zapłatę Twoim sługom, prorokom i świętym, i tym, którzy się boją Twojego imienia, małym i wielkim. Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca, bo oskarżyciel naszych braci został strącony. Ten, który dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym. Oni zaś zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa. I nie umiłowali swego życia, lecz śmierć przyjęli. Dlatego radujcie się niebiosa razem z waszymi mieszkańcami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg dał Chrystusowi panowanie, chwałę i władzę, a wszystkie ludy będą Mu służyły. Radujcie się, chociaż teraz musicie doznawać trochę smutku z powodu różnorakich doświadczeń. Przez to wartość waszej wiary okaże się o wiele cenniejsza od zniszczalnego złota, które przecież próbuje się w ogniu, na sławę, chwałę i cześć przy objawieniu Jezusa Chrystusa. Wy, choć nie widzieliście, miłujecie Go. Wy w Niego teraz, choć nie widzicie, przecież wierzycie, a ucieszycie się radością niewymowną i pełną chwały wtedy, gdy osiągniecie cel waszej wiary – zbawienie dusz. Strzeż nas, Panie, jak źrenicy oka. Ukryj nas w cieniu Twych skrzydeł. Strzeż nas, Panie, jak źrenicy oka. Ukryj nas w cieniu Twych skrzydeł. Wołamy do Ciebie, bo Ty nas wysłuchasz. Ukryj nas w cieniu Twych skrzydeł. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Strzeż nas, Panie, jak źrenicy oka. Ukryj nas w cieniu Twych skrzydeł. Pan strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył
pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Wysławiajmy Boga, który nam udziela pomocy i podtrzymuje naszą nadzieję. Zanośmy do Niego pokorne błaganie. Pamiętaj, Panie, o swoich dzieciach. Panie, Ty zawarłeś ze swoim ludem wieczne przymierze. Daj, abyśmy zawsze pamiętali o Twoich wielkich dziełach. Pamiętaj, Panie, o swoich dzieciach. Utwierdzaj w swojej miłości wszystkich kapłanów, a swoich wiernych zachowaj w duchowej jedności i pokoju. Pamiętaj, Panie, o swoich dzieciach. Spraw, abyśmy zawsze w zjednoczeniu z Tobą budowali doczesną społeczność, aby nie był daremny wysiłek tych, którzy ją budują. Pamiętaj, Panie, o swoich dzieciach. Poślij robotników na swoje żniwo, aby Twoje imię było uwielbione między narodami. Pamiętaj, Panie, o swoich dzieciach. Wprowadź naszych zmarłych, dobroczyńców i krewnych do społeczności świętych i nas przyłącz kiedyś do grona wybranych. Pamiętaj, Panie, o swoich dzieciach. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty rozjaśniasz noc i sprawiasz, że po ciemnościach przychodzi światło. Zachowaj nas tej nocy od pokus złego ducha, abyśmy o świcie nowego dnia Tobie składali dziękczynienie. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.